Ntitwiganyire. Yohana 14 umurongo wa 27: amahoro ndayabasigaranye, amahoro yanjye ndayabagabiye, jewe simbagabira nk'uko ab'isi bagaba. Imitima yanyu ntihagarare, nitinye. Yasize abidusabye. Ndagusabye rero, nanjye ndakwibukije, ntuhagarike umutima, imitima yanyu ntihagarare, imitima yacu ntisimbe na gatoya, ntidutinye. Amahoro yarayadusigiye, yarayatugabiye. Nitugire amahoro muri we, dutekane muri we, turindire ukugaruka kwiwe dutuje, atakwiganyira, atakwidodomba, atandagowe. Oya, abagowe n'abatazi ko azogaruka kubajana, abantu biganyira n'abatazi ibizokurikira. Twebwe ibizokurikira turabizi, ni uko azogaruka akatujyana kuraba ubwiza bwiwe. Ko tubizi rero, tunezerwe. Ko tubizi, nitwiganyire, nitugire amahoro, tumurindire dutuje, tumurindire dusenga, dusoma ijambo, turirimba ishimwe, dutazira nk'uko twari ko turabikora. Haleluya! Dutazira, tunezerwa. Burya ibi bihe byo gutazira Imana, muze tuze turabigwiza, turindirire muri ibi nyene byo gutazira, turindirire muri ibi nyene byo kuririmba ishimwe. Haleluya! Tugaragaza yuko tumushimira. Yaravuze ngo ntimwiganyire, nimuhagarike imitima yanyu, ariko kimwe gusa, nimwizere Imana, nanjye munyizere. Ibyo navuze bizoshika, mwe mwihangane gusa, mufise amahoro ndayabasigiye, ndayabagabiye. Erega amahoro basha yarayatugabiye. Amahoro akuganze mu izina rya Yesu. Yarayatugabiye n'ayacu, tuyabemwo ku murango no mw'ijoro, biguma canke vyoroha, tugire amahoro, tuyarondere, tuyakurikire. Haleluya, haleluya! Ego, ibiduhungabanya biraza, ariko niwemere ko ubiraramwo ngo ubivyukiremwo. Bibwire ngo negerezwa kugira amahoro kuko Yesu yarayansigiye, negerezwa gutuza uko Yesu yarabimbwiye, ngo siniganyire, simpagarike umutima, simpagarike umutima mu izina rya Yesu. Muzi ibi bintu twobimenya tukabibamwo. Muzi n'amakuru, jewe sinshobora kubura itiro kubw'ikibazo, nta n'umunsi n'umwe. Ibi kandi biteye ubwoba biraza, bikaza nkabona ko biteye ubwoba, mugabo neza naho ntoronka umwanya, hageze ko nja kuryama, ndabibwira ngo uzi n'amakuru, jewe mfise amahoro Yesu yampaye. Ntuje wowe ngo uyambutse ngo mburitiro, kuko murabizi ko ubuze amahoro aburitiro. Nkavuga ngo nta bubasha ufise bwo kumbuza itiro, ndasinzira mu izina rya Yesu. Ibi bintu turavyibuka, ntuzubura itiro kubw'ibibazo. Bibwira ibibazo, biba bifise amatwi, birakumva. Niyo bije ntanguye kuvyiyumvira, ndabwira tu mbisa, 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 niryamire, mbisa, nisinzirire, mbisa, ndeka, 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 genda, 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 genda. Hanyuma nkatuza gatoya, yo nca sinzira nk'umubebe.